Lub sij hawm no kuv muaj sij hawm lawm na yom, ces kuv yuav los rov qab los tham txog kuv tsob kua tshuaj ntawm no saib nws zoo dab tsi no na. Tsob kua tshuaj ntawm no nws zoo ntau ntau yam, ces thaum ntawd kuv los tham txog ib qib xwb, tam sim no kuv rov qab los tham ib qib txuas ntxiv na yom. Kuv los tham txog hais tias tsob kua tshuaj ntawm no koj saib zoo li no xwb, tab sis nws yog ib tsob kua tshuaj uas pab tau zoo heev na. Cov tib neeg uas cov me tub me nyuam lossis hais tias yus cov laug na yom, ib yam tias yus moog qig tig qig taw, yus lov tig lov taw na, ib yam tias koj qaug ib pluav xwb los koj tib tig tib taw cia li lov kiag lawm na yom, cia li ntxeev leeg thiab cia li o o ti na. Ces muab tsob kua tshuaj ntawm no dli coj moog qhwv xwb na yom. Dli hlo tsob kua tshuaj ntawm no coj moog qhwv, tsoo kiag kiag mos mos qhwv xwb ces nws yuav pab tau rua koj zoo heev na. Qhwv ob pob peb pob moog rua plaub tsib pob xwb yuav rua koj zoo tau lawm na yom. Kuv muaj ib tug me nyuam ces nws nce xaus kuv cov nplej ces nws poob los na yom. Nws poob los ces nws txhais tes cia li ntxeev leeg na. Nws txhais tes cia li txhoom kiag lub yag cia li ntxeev leeg lawm ces ua rua kuv tug me nyuam quaj quaj ces kuv tsis nco qab li na yom. Kuv twb cog muaj los ua rua thaum ntawd kuv cia tsuam kiag kuv tsis nco qab li lawm na. Ces kuv mus muab muab tshuaj ntau yam coj lug qhwv los tsis zoo, o o los tsis zoo na yom. Ces kuv txawm cia li nco dheev kuv muaj ib tug niam hlob nws tuaj thov kuv tsob kua tshuaj ntawm no ib me ntsis coj moog cub qais noj no na. Ces kuv txawm cia li ncu dheev txug kuv tsob kua tshuaj ntawm no, ces kuv mam li muab dli kiag lug qhwv kuv tug me nyuam na yom. Kuv mam li muab dli kiag lug qhwv kuv tug me nyuam, txhais npab tes zoo li nco ntawd nws cia li nqig thiab zoo li tias nws cia li zoo zuj zug lawm na yom. Kuv qhwv peb pob nkaus xwb ces kuv tug me nyuam cia li moog txhais tes ces ua tau si lawm na. Txhais tes ces moog ua tau si ces moog viab tau ntawd tib lawm na yom. Ces kuv vam hab cia siab tias tsob kua tshuaj ntawm no tsis yog kuv ib leeg yog tug paub, tsis yog kuv ib leeg yog tug cog na yom. Peb txhua leej txhua tug yeej muaj, peb txhua leej txhua tug yeej cog tau. Cov niam tsev kuv vam hab cia siab tias nyob txug qhov twg los peb yog ib tug niam tsev lawm, peb yeej muaj kua tshuaj ntsuab nyob nrog ntawm peb txhua txhua lub sij hawm na yom. Tsob kua tshuaj ntawm no nws yog ib tsob kua tshuaj nplais tob xwb, tab sis nws yog ib tsob kua tshuaj muaj nuj nqis heev. Tsob kua tshuaj no nws yog ib tsob kua tshuaj uas zoo tshaj plawg na yom. Ces tsis yog tias yuav zoo rua ib yam mob xwb, zoo ntau ntau yam mob kawg kiag na. Kuv yuav los qhia ib qeb qeb zuj zug moog na yom. Ces kuv yuav los qhia siv yam zoo dlaab tsi dlaab tsi zuj zug moog na. Tsob kua tshuaj no nws yog ib tsob kua tshuaj uas zoo tshaj plawg, txhua txhua tug niam tsev uas puab siv kho cov tib neeg uas lov tig lov taw ntawd zoo lawm na yom. Ces puab thiaj li cog txhua txhua yim na. Ib yam tias tsob kua tshuaj ntawm no koj de kiag ib lub ntsis xwb na yom, koj de kiag ib lub ntsis me me, koj de kiag ib lub ntsis li no xwb na. De kiag li no xwb, koj coj moog txhuv kiag rua tib lub thoob li no lossis tias koj coj moog txhuv kiag rua tib lub pov taig los txhuv kiag rua tib qhov av no no xwb, nws yuav tuaj yeem zoo ciaj tau na. Koj muab txhuv li no xwb na yom, piv xam tias koj muab txhuv li no rua huv qhov av no xwb, tab sis nws twm tuaj nws cag, nws twm ntshau cag tuaj, ces nws twm hlub mog nyoos li no na. Lub caij no yog lub caij uas cov kua tshuaj hlav lawm ces mog tshaj plawg li na. Tej thaj uas tes tes kug kug tej no ces twb yog kuv muab de coj los cub qais noj lawm xwb na yom. Tsob kua tshuaj ntawm no nws yog ib tsob kua tshuaj pab tau ntau yam li, pab tau rua poj niam lub cev rov qab noos rov qab zoo tau, pab tau rua txiv neej lub cev rov qab noos rov qab zoo tau na. Poj niam txiv neej los yeej muaj qhuav cev dlub lug na yom, tsis yog tias poj niam xwb na. Ces tsob kua tshuaj no tsis yog pab ib yam li, pab ntau ntau yam, pab ntau ntau hom mob na. Ces kuv los tham qeb tias kho cov tib neeg lov tig lov taw kom zoo na yom. Qhwv muab coj lug tsoo qhwv xwb ces yuav pab tau rua koj tug tib neeg ntawd yuav sawv taug thiab yuav zoo tau, tib tig tib taw tsis nkhaus ib qho li na. Yog tias tsob kua tshuaj ntawm no kho tsis tau ces kuv yuav tsis los tham na yom, tab sis pob kua tshuaj ntawm no kho tau zoo heev ces kuv thiaj li los tham li no qhia rua peb na. Ces yog tias leej twg pom kuv zaj no lawm, yog tias koj muaj tus mob li ntawd los txhob siab deb, sau ntawv rau hauv qab no xwb, kuv tuaj yeem yuav qhia tau, kuv tuaj yeem yuav faib tau rau koj ib yam nkaus thiab na yom. Ces zoo siab uas kuv tau los ntsib peb rau lub sij hawm no na. Ces li no xwb es yog hais tias leej twg xav paub ntau tshaj qhov no, comment lossis sau ntawv rau kuv, Kab Noog yuav muaj qhia rau nej txhua lub sij hawm kom nej to taub thiab kom nej siv muaj txiaj ntsig rau nej ib yam nkaus thiab na. Sib ntsib dua.